fandarana toera zegny magnano bala tsara korialy tsika pagnaraka ty fandarana tia araka zay fahitatsika zo tia manambahiny atsika hato zay tovolahy memporagna maro koa pagnaraka izy agny tia fantapahantsy misy koa zovy izy sy ino zay zavatra azony koragny amitsika sy partageny amitsika amity androandroany tia de asaigny ampagnajagna sady ampitiavagna atsika agnaraka fandarana ty hatramy farany kapitaine Lakambio za tiony vahintsika fa alohan'ny misatsika amin'ny votoatindresaka kasitragny eto ampiandohagna ny gargotte zokinaka Ariambolokandra ny reareanela fiarité ny Harrison film ny ratia koa izy tsy mitsatra manao ny fandarana atsika toera zegny ty magnano bala tsara akorialy Lakambio kabaronao manahona medary tsy miabandony miraba atsika jiaby mpagnaraka tsy tapaka an'ity pejy toera zegny eto zay vogno resadresaka miaraka amin'ny medary tsy miabandony Ndawazi, capitaine Lakambio. Tia koa zavainao hely malao iny capitaine Lakambio satria mety maro hoe ino man Lakambio, ino capitaine, maramila mo ingiahy ty sakarakory, jiaby zay mety maromaro olo tia fantatra izy koa. Ny navian'ny capitaine Lakambio, io zegny karazagna nom de guerre. Nom de guerre io satria izy koa fa tonga nianatra tagny tato Liara. C'était en 2020. Donc, quand j'ai annoncé le campus universitaire, il y a un ancien. Il y a un maître qui a un novice, il y a un voix. C'est ici, quand j'ai un crabe, ça va vite. Quand on a un peu de temps, il fait la diane, c'est quoi? Quand il a 43, 44. Il y a un vite. Tout le monde a pété qui est là, il me disait, ah, ma vite, il y a la crabe notier, ma vite, c'est ça va te notier. Alors, il y a la Lakambio fait que. Zegny da nanombo teo amizay zegny tonga de nipetraka Lakambio satria noho io zavaty maventy be de après amizay zegny za koa nanomboko hiasa amy réseau ty za mandiniky hoe ino zegny agnarana tokony ataoko nom de chaîne ataoko Lakambio izy volaniko lasa za ndraiky nikapa donc zegny ary ny zavatra fahintsika zegny ny mpitondra avion zegny tsy chauffeur la zegny azy fa pilote le mitondra amin'ny parterre zegny chauffeur, c'est là un chauffeur. Faire chauffeur ensemble, c'est un chauffeur, il faut capitaine. Donc, là, c'est les chauffeurs. Déjà, c'est une force, c'est une place de force, c'est une militaire, c'est les capitaines. C'est les chauffeurs ensemble. C'est les pitons de you. Là, quand on a 20 ans. C'est les capitaines. C'est les capitaines. C'est les capitaines. Là, quand on a visé, il sa capa. Des hommes disent que les chauffeurs ensemble, ils ont tourné gauche-droite. Ça, c'est les capitaines. D'accord. Fantin Arna Zouzi. Fantin Arna Zo, Marius Gervais. Marius Gervais. Marius de Tisgas. Tisgas. Vazaz. C'est des métiers à Vazaz, donc Papa Nengamba. Marius Gervais. Tu tombes. 24 ans, 29 décembre. 24 ans en 29 décembre. D'accord. Ok. Et puis, Filinzana, quand famille Mister on dit bien, c'est bien tu veux si il est la même forme ni Amanderi, faut des familles Mister comme le temps tako. Ça m'a n'importe. Zan kalombola tisse. Bola huisindek. Si son bola huisi. Si on bola huisi, zasura fatini huisi. C'est fan avenir ça na kalombola. Zazeng afnanga no test. Zazeng fantarpo. Zazeng misy zanaka fony fotoagna moahagna azy zay zegny andrasantsika eto ary mila calculeny tsara zay zavatra zay mila hoe eritreretiny tsara koa atao zazalahy sa atao zazavavy sa atao zazakambana sa amle anaovagna azy voalohany. Ok, d'accord. Fa ny fofombaty sy ny tany fa misy sasakarakory sa mbola tsisy? Mbola tsisy aloha managna sipa ndraiky. Managna sipa. Genre ny viavy tegna tiany Lakambio manakory? Za zegny izy ko viavy zegny tsy de mifidy loatra na couleur na karakory fa tsy mifidy ohatra zegny anao? Izy ko nandako fa latsahagna azy za fa savay. Alatsahagna ino zegny? Le zaza satria tsika magnano zaza baka agnaty tokantragno. Karaha zegny. Anao tsy mifidy viavy zegny tena za tsy mifidy hoe tsisy couleur. Anao zegny tsy managna hoe choix manoka hoe bon karakara ty kosa ny raha mba miatire za sa anao kofa viavy fa mety mahavitanao magnano firaisana loha sa manao akory? Alatsahagna azy. Rehefa alatsahagna azy zay zegny misy hevitry fogna zegny rehefa alatsahagna azy io zegny tsy latsadatsika fa raha io fa misy genre viavy zegny
alatsahana azy genre viavy le alatsahanao hazo misy tenianao hoe viavy karakory le genre viavy alatsahana azy misy viavy alatsahana azy amina manokana izy zegny viavy zegny toetrinazy mety amina satria na de tsara izy ary le toetrany tsy dia ao mety tsy ho latsaka pandanao magnano raha izy zegny anao mieritreritre tsara toetra viavy ty zay mahalatsaka le raha mbala misy fotoagna eritreretanao satria question napetrakanao manko hoe le olo atao vady non genre ny viavy tianao nanontaniako eto fa tsy viavy karakory ho andeha lenao vady tsy mitovy question zany bon ny valiny rehefa mety zegny le toetrany zafa izy tsy alenao vady o za iarahana tsy le vady fa zay kalena zegny somary nohosihosy ny question tegna mahoseto za tany anao fotsiny hoe karakory genre ny viavy tianao zay fanontaniako za tsy mivolagna ho alenao vady sa ho andrianao niany sa tsy zay fanontanianaka eto anao mizy hoe mba iriko viavy te tsara sy tina vata gitara viavy chocolat zala tiako hoe na viavy karaha zao zala tiako mety tsy ovadinao mety tsy araka aminao zegny zegny fanontaniako eto za zegny izy ko couleur zegny zahavagna aleko zegny le fotsifotsy zay fotsy zegny tegna tianao fotsy zany satria za koa fa za zegny efa karaha ty somary bleu black de mba hampiadiady couleur amizay zegny mba omeo ataoko hoe couleur misy chocolat de misy d'accord raha talohaloha zany nagnaraka anao saikisaiky mamadiky parole ny hira gasy mivadiky français raha tsy diso azy sy la troupenao à l'époque marigny zay ty zay fa taty afara anao toa nivily à 360 degré 360 degré anao hitako hoe anao façon nivadiky tsy haiko hoe qu'est-ce qui se passe za zany nagnontany hoe nino naviany hoe nivadiky nandeha ty manafo ty ligne éditoriale na zatra izy tary navadiky nakaty misy ino misy vola nandehandeha tatambadiky tato sa hitanao sa taty tokoa mahalanse anao sa magnano karakory tegna marigny za taloha tegna zay mihitsy nafantaran'olo zahay le resaka mamadiky hira teny gasy atao français sady jusqu'à amizao zegny mbola tsy de nialagna définitivement le raha fa ailagnelagna eo fa ny tegna nidiriko amity resaka domaine hafa tsy hoe mandeha misensy tsy haiko firy degré fa izy ailagnelagna eo fô ny tegna marigny zegny le raha zegny haiko de za amizay zegny nianariko le raha haiko de rehefa nanao essai igny za amina Facebook tonga de tian'olo be zegny le raha de toizako ohatran'izay fa tsisy namporisika na tsisy hoe tsisy vola ambadiky na hoe nisy namporisika hoe ataova raha karaha ty fa ty mety halasanao tsisy zegny fa le raha haiko nataoko zegny le raha tian'olo de nitoizako oui satria baka plutôt za mahitanao plutôt aty nitako nipitrahanao helahela kokoa taloha anao magnano hira fo de hita fa tato ato na hira fa tsy misefaka eky fa efa totoafo tegna marigny amizio zegny tegna marigny ny araiky zegny ataoko hoe amin'ny axe araiky zegny moramora zegny nianaovagna azy par rapport amin'ny magnano hira atsika zegny magnano hira zao tsika tsy maintsy mandalo amin'ny studio tsy maintsy mandalo amin'ny resaka caméra raha jiaby zegny mbola maro be ilaigny nefa zegny mikasiky io thème io izy koa fa apetraka io téléphone eto anao tatatatatatatata vita samy miala ohatran'izay zay amizay zegny isoragna ny arson film nandray anay zegny rehefa tonga ato amizay zegny mipody tsikelikely amizay igny le traduction na hira igny ohatran'izay aiza tany tegna favian'ny capitaine Lakaby za zegny tegna faviagna ray aman-dreny Ambalaromba fa za teraka ta Sambava ary bus paka Sambava mihitsy misy tavoninay ary be tamin'ny faritry Andapa Ambodinga izy koa Andapa tao zegny nalava taholagna primaire collège lycée afaka baka zay vao niala tao andeha nanao fianaragna tany Toliara d'accord rehefa tany Toliara iny zavatra narahana tany Toliara za tamin'ny 2020 satria nisy coronavirus tamin'ny 2019 igny nanompo 2020 amizay tegna hoe nanompoky ny any universitaire nianarana tamizay nagnano philosophie tamizay de nataoko tany à quel moment zany ty fianaragna resaka baroky sexe ty izy zany taiza inona ny nasarika koa hoe nanao nianatra satria natao nivolagna hoe haiko le izy de natao donc nisy tany mety miteny anao autodidacte za mety misy paginao raiko quelque part tany nanagna zone nanagnaty sexologue mihitsy zany nianatra tiako tinarigny zegny lay nisy an'le expérience tsy maro samihafa
za zegny rehefa nianatra tamin'ny université izy volaniko nagnano philosophie fa za rehefa nazo licence commencé miezaka zegny mba mitsakatsaka magnano vacances sy ny tariny mais amizay zegny tonga teto mihitsy satria eto zegny misy sexologue zegny manana diplôme professorat amin'ny sexologie izy amizay zegny misy moment zegny satria za taloha zegny efa nagnanognano zegny le raha magnano recherche magnano autodidacte à partir an'igny amizay zegny sady izy koa mba fa matetiky mahitahita le raha ataoko de micontact de mifampiresaka amizay zahay mahakasiky le raha de nagnano fagnazavagna ary jusqu'à amizao zegny isorako le olo tegna hoe mbola eo à côté foana izy isaka raha ataoko zegny mbola ndraiky mikorahagna foana zahay ohatran'izay fa ohatran'izay zegny le fianarako azy donc zegny za zegny sexologue en formation ary mbola mianatra mbola tsy mitsahatra mihitsy zegny mianatra jusqu'à amizao. Oui, les zavatra ni déclenché izay zavatra zay mihitsy ny mahaliagna za hoe pourquoi fa tsy cuisine tsy hagnano pizza nandeha hagnano barman nandeha hagnano ino fa ikabaro sexe io anao tia songo loatra sa nisy raha tsy nafaponao nisy fotoagnanao nagnano raha io hoe bon za andeha hagnano autodidacte hianatra raha ty nandeha hagnatolo mahay momba sexe aho ino raha tsy mampaponao sexenao na mety nakatisa ia quoi tena tsara be zegny le question ny nategna nasariky za zegny voalohany zegny resaka sexe io amitsika aketo zegny maro magnano fa tsisy miresaka atsika zao zegny majorité ny zaza 13 ans 70% zaza 13 ans amitsika eto efa magnano sexe nefa zegny tsisy miresaka mahakasiky sexe io ny tegna marigny zegny ny ataoko ato amin'ny resaka thème resaka éducation sexuelle zegny hoe misy fampianaranao fa izy zegny d'une manière ataoko hoe somary mampie zegny le izy ohatran'izay tondrasako azy satria za zegny mianatra resaka sexologie amin'ny za zegny miagny zavako azy zegny amin'ny raisonnement philosophique satria en philosophie zegny tout explicable tout est pensable igny amizay zegny tondrasako izy mba hampazava andraiky satria za zegny volagna aminao hoe misy professeur io amin'ny sexologie izy zegny misy fampianarana ataony fa raha olo tsy mianatra tsy mahazo ino zany zavatra tiany volagny de nataoko amizay mba apaka na olo tsy nandalo mpianarana ary mahafantatra hoe zao satria amitsika zao zegny misy olo be zegny efa misy olo hoe efa ataoko efa mandeha amin'ny 30 ans tsy haiko hoe na iponty cycle menstruel ary tsy hainy ary zay zegny mahatonga firenenantsika zao ny majorité ny population malgasy moins de 18 ans zany hoe mineur zegny tegna be ary zay sosiny tsy mampandroso firenenantsika ty. Bon, raha mahita zaho amin'izegny lazainao fa ho éducation sexuelle ekeko misy éducation sexuelle tsy ndraindray mitsofotsofoka agnatiny fa le izy zegny plutôt mironona amin'ny fampianarana ampitombo ty filahiagna ity ampasiro ty zavatra ty fanaovana amin'ny simy de est-ce que mino anao fa magnaiky anao hoe tegna ilan'ny olo zegny atsasa manila misy anao teo anao nagname statistique fa tsy za nagname statistique anao fa minera ary olo hiditry amin'ny âge de procréer olo hamokatra sy ny tariny fa arosonao sahady hoe alavao ny sexe ataorigna koa mety agnanaovagna ity méritons igny tegna tokony agny ve lay kanaly hitondragna anazy sa tokony hizara mihitsy le zavatra hoe rehefa ny moins de 18 ans ato rehefa zao ny hato fiheverana azy manokana philosophiquement parlant azo atao ary zay zegny mahatonga za zegny rehefa mampianatra za zegny za tsy magnavaka satria izy koa fa hoe choix-n'le olo anao mitsimide ataova tsisy mandrara zegny hoe ary tsisy zegny hoe mandrara ary tsisy hoe ato zegny azo atao tsisy ato tsy azo atao tsisy zegny fa rehefa agny mahasarika anao ny bonheur anao ny plaisir anao asakiny amin'ny hafa rehefa vitanao masturbation faso satria zay zegny plaisir anao satria le fait que plaisir anao zegny ataoko hoe le plaisir anao ankininao amin'olo ataoko hoe anao zegny manana sipanao amizay zegny anao teraka aminazy nefa sipanao tsy mahavita tsy anao zegny victime après philosophiquement parlant azonao atao alefaso mandeha amin'ny tany tsy de hitan'olo ampiasa savony. D'accord, matetiky zavatra hitako amin'ny commentaire misy rehefa ny olo sasany satria manarasala be zegny ny vahoaka gasy ny mpagnaraka amin'ny Facebook zay ndraikindraiky zany misy olo mankafy hitanao hoe manomboky misokatra sainy sasany hoe ilaiko ty zavatra ty fa misy olo tegna mbola mamango mamely mafy atako hoe
oh mentionné Serge Antananarivo oh président de la République et ministre de l'éducation nationale samy mentionné olo heveriny mety hanaka anao rehefa izy mijery ihany izy magnaraka ihany izy follow ihany izy aminao eo fa izy magnano raha jiaby raha te volagny zegny mbala misy partie gasy mbala mikombona ny sainy tsy ekeny le zavatra terenao surtout le vocabulaire zay mety ampiasanao vatabatanao kokoa hono manakory raha ohatra ka plutôt vocabulaire manafosafokony ampiasainy fa tsy le direct satria boka io ndraiky atsika amin'ny sisiny tsy malahirana zo loatra mila tsigny entre guillemets ampiasaiko le hoe misisiny ty tsy de tiako loatra zay fa tsy maintsy ampiasaiko tsika amin'ny sisiny mety zarazatra fa tsika am'zegny volagna raha malelana maviavy fa ny voantany ndraikindraiky tandremo tsy de tsara loatra anao ka tsy sanabavy anao ka tsy reny anao tsy zao zany mandeha ino ampisafidy anao aloha nefa direct bon zo zegny ny tegna marigny ny zavatra rehetra zegny ny fianaragna zegny misy éthique et déontologie fantako tsara zegny éthique et déontologie agnatin'io sexologie satria anao zegny agnatin'ny éthique et déontologie zegny ataoko hoe ohatra médecin diplômé d'état zegny ny olo izy zegny mila mirespecte les secrets médicales mila respecteny zay raha ohatra ataontsika hoe misy olo zegny ataontsika infirmier na infirmière izy mahita olo mahazo lalagna igny igny nefa hitako raha ny vehivavy igny satria za nampiteraka azy mbola tsy vrai médecin na hoe mbola tsy vrai infirmier na mbola tsy vrai infirmière izy zay zay le éthique satria misy secret médical toko respecteny fa nitondrasako ty mahatonga za direct volagno philosophiquement parlant azo atao tout explicable tout est prononçable satria agny zegny mahamoramora mantefa amle olo ampitagna le izy raha ohatra zegny safosafony zegny le raha atao hevitra azo atao tsara hoe atao zegny araka amle nazaveko taminao teo hoe misy le sexologue professeur amin'ny sexologie izy zegny tsy miteny direct fa sahiragna ty zaza 13 ans lefa miteraka be voka amin'ny tsy hainy zegny micode cycle menstruel sahiragna izy hahazo ty comprendre io zavatra zavainy satria na zegny amin'ny ataoko hoe haute gamme zegny nanaovany ninazy mirespecte io éthique déontologie ao amin'ny sexologie donc zany anao resaka sexe ny resahanao fa mba ho azony be sy ny mary aleo le tegna vocabulaire zay ampiasaigna andavanandro itondramy le fagnazavana mba tsy hagnasampy le fagnazavagna zavatra hoe rehefa volagny zao égale zao ina koa ny zao aleo zegny direct zay ampiasainao manakory zegny ny sensationnao na ny andraisanao izay feedback alefan'le olo avy agny par rapport zegny ataoko zegny aloha izy na mety ho critique fa aloha ataoko hoe feedback alefan'olo après émission raiky sa manoatra anazy zegny anao sokony zao ty tokony ato ty tokony ato ty tokony ato bon zo zegny tegna marigny zay raha ataonao zegny tsy maintsy ho izy fô c'est pas facile d'être star anao zegny na pasteur ary manaova raha manjao mbola vo critique io zegny magnano zavatra manjary tsy maintsy misy micritique foana io tsy maintsy misy zay fa tsy atao sakana zany ino zavatra ndrasan'ny capitaine Lakamby bon ino za finalité l'émission zany ino zavatra hoe mba te hitan'izao aho noho ny fanaovako émission ty ndritran'izao tao manana ny émission nisy zao niova mimpagnaraka na nisy an'ity tato matoa tsika manao zavatra manko miandry zavatra tsika na de zany azy mety misy nenao personnel hoe za kosa mba rehefa miakatra eto miakatra pilier hafa miakatra ty escalier manonga ninao zay fa indraiky nandrasanao mireto mpanaraka anao reto hoe misy fivana ve sa misy ino après agny par rapport fagnarahana émission nao ny tegna tiako atongavana zegny amle mpagnaraka izy zegny mba hoe hainy zegny magnavaka le raha na de direct ary fa nileso ao agnatiny ny resiny satria raha manaraka zay atsika mahay azy io zegny resaka plaisir tiako tenenigny ake zegny le resaka firaisana zany tegna mila fampianarana azy io fa tsy ataotao fahatany ka ny andraisan'olo zay mba atao pratique any amin'ny tokantrano satria misy zay mihitsy mahatonga ny tokantrano tsy maharitra même le olo fomba vita mariage ary satria le agnatin'ny za zegny tsy avoniky anao za tonga teto misy olo nanafatra za mihitsy zegny satria izy zegny tsy de nandalo la vie donc zegny ny vadiny mitoretore fa tsy ampy zegny ny zavatra ataon'le bana
tsy hoe le raha zany tsy raha fa noho ny tsy fahafantarany ny zavatra tokony atao nefa amin'izay zany iny zany raha ohatra zany voaregle iny problème iny mety hitariky tokantrano sambatra maharitry hatramin'ny ela ny tanjona antsika ny eritreretintsika zany nofinofintsika zany rehefa mitokantrano le tokantrano haharitra nefa zany io zany no iony vadiagna rehefa vady zany mazava ho azy vadiagna ny fototeny zany vady rehefa mivady zany égal la ino bon no io zany centre de gravité nefa zany atao tsy zarazara manakory réaction ny famille-nao nandray aman-dreny ny ambavy par rapport ny hoe l'émission zay satria olo mpady atsika misy ihany le mahagasy atsika na dia tsika mianatra amin'ny université nagnano philosophie nagnano sociologie sexologie misy olo agny misy olo tsy nandeha tamin'ny tany andehanantsika taty université tsy nipetraka tamin'ny bantsika ty misy oko lako zay mivolagna zandroko anao nandeha tamin'ny université fa jerinao nambelanao université ozy taminaka bon sangisangy anao vandigny azonao zay diplôme zany anao baka jerinao nambelanao ambanitrano agny izy aminaka ino antony atao agnatin'ny jerinao anao nanampahaizana dia fahendregna zay ananatsika sa nagnanao tazomy aminao ihany ke manakory aby par rapport zay le fahendregna le mahagasy napetraka taminao sy nagnabeazany fianakaviantsika atsika manakory par rapport ataonao ty ino zavatra tenendreo na fagnitsihana mety misy ve sa ireo menakavy agny mihitsy tsy magnano internet sa mahita ny ataonao ry mandreniko famille magnano fa ry mandreniko ary niteneniko zao raha ataoko volaniko le raha nampianarinareo za appliqueko za mianatra za nampianary dia za mahay le raha nianariko ataoko mazava aminjare tsara zany hoe zao zany raha ataoko hoe za miresaka sexe ary tsy haiko hoe d'une manière directe be zany anaovako azy mazava tsara zay dia teneniko anabavinay reo zao zavatra ataoko amin'ny Facebook mianky aminao amizay agnano anao tsy za satria atsika zany ataoko hoe ambanivohitra resaka atsika zao ambanivohitra zany misy ataontsika douche douche zany somary manifinify kely ataontsika le ino sy te lazako azy le douche traditionnel bon za zany hitany anabaviky igny andeha la douche ohatra ererany anabaviko raha ohatra mandeha eo izy na hoe andeha hitsidika mitsakarakarahandrimba izy hoe zao zany raha ataony anadahako eo bon satria de le début za fa nampafanta hoe zao zava misy afaka raha ohatra tena hianatra marina izy afaka mianatra aza zany sûr et certain fa misy cousine-nay manaraka kisikisiko mitandrigny écouteur satria mety tsy hoainy zay ary mety mba mitady izy ezaka hitady zazalahy ezaka hitady zazavavy ary hiconte cycle menstruel zay mety tsy hoainy zay fa noho zanadahy ndraikindraiky tsy saky mitandrigny raha mibaribary malaka écouteur izy mitandrigny bon zao ataony azy ary mety hahatsara azy igny après d'accord mampianatra resaka sexe antsika ianao indrindra amity resaka théâtre maro mahakasy ty tataty zany nanao sesilany zany hoe maro miboaka gazety miboaka ty resaka famolagnana azonao zany za ty tady avinao est-ce que avy amin'ny tsy fahafantarany kabaroko sexe ve ity sa nahafantatra sexe loatra ny olo izay ampianao mampianatra ato masiro ty tsy masiro ty alavaty sorary mety atonga izay famolagnana zay fahitanao izy mety ampidangana mety ny kabaroko famolagnana ve zavatra zay ampianarinao hoe masiro koa farary e tsara koa hato e lava koa ty e sa mety ampiegny zay raisonnementanao à mon avis le fampianarana sexe aloha premièrement izy mampihegny zay resaka fanolanana zay raha manaraka tsara ny éducation satria zay indrasantsika zao satria mato olo araiky zany mampirafy mato olo araiky misengy donc zany misy raha tsy normal eo misy raha tsy ampy ao ary efa mifampirafesany ino mahatonga olo mampirafy misy raha zany mandalo agny tiantiany masona azy resy lahatra izy ohatra nefa amizay zany izy tonga akagny tsy afapo izy amin'ny le hitany hoe tsaratsara zany le fahitany endriky ny vehivavy ohatra tsy afapo izy zany miverigny ndraiky ty mivadiny izany hoe ao zany bazany rehefa afapo zany le olona io zany tsy mandeha mitady hafa zany azy amizay zany le mampihegny risque amin'le hoe fagnolagnana satria afapo izy izy tsy andeha tsakatsaka vadinao mahampy azy mety le olo tsy misy vady mety le olo tsara nahazo viavy zay vao andeha gn'olana mety zay fa anao zany ataontsika ohatra ataoko za mihitsy za zany tsy ampy fitiavana amin'ny vadiko za mangataka tsy mahazo
za amizay zegny atsika besoin naturel tsy atsika zegny tsy hoe tsy mieritreritry hoe bon za andeha gn'olagna za andeha gnano zao fô ty zegny commande atsika zegny kofa tegnano atsika envie lasa nefa vadintsika antragno tsy azo antsika atsika mahita amizay mahita olo seksexy indalana tafaholana atsika automatiquement avinao satria vika anao miaraka maroky sexe sy ny tariny tiako hitondra vy koa anao amrito communauté LGBTQ ny hoe ny to fananagna fankatia na ny lahy samy lahy na vavy samy vavy aminao manokagna ny avinao tiako hitondra mimpagnaraka fandara ny aviko amin'ny le olo homosexuel na ny vavy samy vavy ya bon aminazy zegny tsisy problème ataova izy volaniko zegny plaisir anao zany kirigny amin'olo hafa rehefa zay mahasambotra anao alefa tsisy hoe mandrara zegny hoe tsy azo atao ty na hoe azo atao ty amina resaka sexe io fa atsika olombelo mihitsy nametraka zay hoe bon atsika tokony hoisy vady lehilahy manambady viavy zay eritreritrintsika atsika mihitsy zany nametraka zay zavatra conventionnel zay conventionnel zegny le raha hoe bon aloha zegny lehilahy ataontsika manambady lehilahy vehivavy ataontsika non aloha lehilahy ataontsika manambady vehivavy vehivavy ataontsika manambady lehilahy fa atsika zegny tsy mety magnano le lehilahy samy lehilahy atsika foana metraka zay afaka atsika miala amin'ny raha io zegny mitovy amin'ny andindalagna ohatra io zegny misy andindalagna mipetraka eto avy amin'izay zegny misy assemblée nationale ovagna zegny bon atsika foana nagnano azy zavatra conventionnel zay atsika mihitsy nagnano azy atsika koa afaka magnala izy fa tsisy maniry hoe tsy maintsy manambady vehivavy izy koa fa zay malagasy misy an'zegny fa ny lahy sy vavy ihany amin'ny loi 2007-022 tadiava zegny loi zay fa misy agny resaka matrimonialy vehivavy ray sy lehilahy iray no mpivady fa io tsy volana tsy mahazo lahy sy lahy sy vavy sy vavy fa zy teny mpivady ho izy afaka misoratra ara-panjakana zay manko izy zavatra teniniko zay juridiquement zay volagninao zay asazonao juridiquement zay nefa zegny firy domaine misy amitsika eto juridiquement zay bon c'est pas la peine tsy voatery zany zegny zay zegny araha io ny lalagna io atsika namorogno azy ny olona namorogno azy juridiquement zegny karakory zegny amin'ny domaine tanao nisy resaka zay ino tsy mampandroso Madagasikara ty misy juriste nivola atsika tsy mandroso Madagasikara satria atsika mihitsy zegny mahitsiritsika lalagna zay atsagninatsika nefa voambara hoe nul n'est au-dessus de la loi mbola atsika ihany magnitsaka azy zay tsy mampandroso atsika natoniagna koa misy médecin ino tsy mampandroso atsika médecin valagna arety miparitaka zay tsy mampandroso atsika satria misy minia avoly zegny aretiny lasa miely lasa agny zegny vola tokony ampampandroso firenena ohatra natoniagna koa ny olo hafa dia samy manana vina azy ohatrohatrany zay juridiquement parlant voilà mazava zay ny lehilahy magnano zay fampirisegna anao zay sa fagnomezana choix za tsy mampirisy koa fa le choix za zegny mametraka hoe anao zegny kofa choix anao ataova d'accord fa antony agnaragna lalàgnany fa tahoragna igadra zegny fo fa tsy voatery raha voasoratra amin'ny lalàgna marina ary tsy maintsy arahiny anapena d'accord satria misy zavatra voasoratra amin'ny lalàgna tsy mifagnaraka amin'ny tegna fa fatahoragna migadra voatery tegna magnaraka ary misy lalàgna mangeja marina maniry anao zegny tsy afaka ikepiky hoe tireny lalàgna io liberté tsisy fa ataova misy fampitsia lalàgna zay satria arahiny tsy maintsy arahiny atsika zegny ataova fa misy tia lalàgna io afaka magnano fa misitriky lalàgna zay ka ty manana liberté zay na mandeha tany lasa voatery be zegny atsika zay na anao zegny tsy afaka maneho ny mahanao anao tireny io joga maventy d'accord managna mamasosy anao sa tsisy za tsisy fa mitady mbola tsy mitady fa koa misy olo tegna ame vola ndraiky alfaso za tsy vola olo tegna amenao vola trenaka favalia managna mamasosy anao sa tsisy za tsisy ke mila anao sa tsy mila za aleo asiantsika resaka kely zay makasy mamasosy satria mamasosy mamasosy agnamenao vola sy karakaranao botra nitondriky zegny amezy vola za hazala amezy vola za volaniko satria zay zegny problème zao ny tsy avitako zavatra jiaby tokony ho vitako
mbola manky ty anao donc mety aminao ny fisian'izay afaka magnamiefa fampolo raiky mitady zegny anao izy za mba metraka condition koa satria izy tompom-bola metraka condition sa ianao taiza koa nisy olo ividianana raha mitmetra condition fa tsy le tompony vola hitanao resaka choix le resantsika zegny izy zegny mon propre ataoko hoe mon propre choix zay zegny hoe ataoko hoe mila zegny d'un côté d'autre côté zegny za ataoko tsy mila aloha fa ny mahamila za zegny aleko zegny hatiriagna zany hilanao imasososo voilà bien sûr za zegny tsy possible ke tsy atsika non anao zegny hitia olo araiky mamasoa zegny kidy mamasoa zegny tsy voatery olo zandrindrindrinao na hoe mitovy tagno aminao ny logique le raha zegny tiantsika resaky logique ny mamasoa zegny vitsy alohan'ny zandrindrindrinao zegny anday payenao gnany tragno vilaminao afa presque mamasoarasoara ia regny amizay zegny avy oui izy ko tsy avita besoin aloha tegna intérêt zegny vandy zegny mavita misatisfaire mavita misatisfaire izy mavita paiement tsara izy ko vita tsara zegny papa vita ia antegna zegny mila misadapty amy zava-misy mato risque ane zany anao zegny mirisque zegny hiaraka aminazy satria tambiny zegny zegny izy tsy maintsy intérêt fô na tianao na tsy tianao intérêt bon tambiny le raha ataonao anao zegny somoenao zegny ataonao hoe maximum de satisfaction zegny izy ampidirinao amy lagnitry fafito ty amizay zegny mandeha ary mbola tsy afaka asa atoato zegny anao ka tsy maintsy anao afaka asa fô miandry sofa n'olo hafa mahita zegny place zegny donc zegny tsara hoan'ny olo magnano jombilo koa zay fagnaragna émission anao ty mba afahana manao izy koa fa tegna hoe anao jombilo ataova tsisy maniry aza magnano jombilo zegny ataova fa anao zegny koa ty hipetraka agnatin'ny jombilo maharitra jombilo permanent anao zegny mila ataonao zay condition zay mila somoenao izy ataonao satisfaite mama io satria izy koa tsy satisfaite tsy miboaka vola tsy miboaka vola ary anao zegny aza teregny zegny izy hagname volanao fa réglé fô ty embouteillage complicaro ty koa miakatra automatique ty mandeha ary menacenao isaraky izy tsara hely andeha mony tegna dadin'olo ia agny fa moteur an'io ok d'accord capitaine resaka sakafo mahindry sakafo akafizin'ny capitaine Lakamby za zegny le mabebe rano fô mabebe rano ohatra io zegny ataontsika hoe ny zavatra mabebe rano baka azontsika hoaniny zao ataontsika hoe voamaigny voalohany na hoe légume pomme de terre regny ohatrohatran'regny zegny regny fô traiteko an-tragno za koa fa mahandro hena zegny afangaroko voamaigny hely izy afangaroko pomme de terre hely izay choix zay noho ny finalitén'izy io zany hoe mabebe rano zay nananao azy fa tsy hoe fitiavanao izy manokana sady à la fois izy efa tiagna satria maro karaha zavatra tiantegna fa ny manome retour amintegna zegny iny zegny jour antegna asa azonao zavatra tianao zegny maro fa ny feedback jerenao hoe ino zegny za hinagna ty ino zegny ataoko hoe atsika zegny ataoko hoe hinagna tsomanga sy ino agnarany amin'ny raha batata hinagna batata zegny mety tiany lela izy fa ny feedback zegny aminao zegny ino zegny hoazonao amy tsisy io zegny tegna hoe karazana sakafo zegny tsy mampisy vitamine amitsika amy vatatsika mety ho tianao izy zay amizay zegny c'est pas la peine andeha hidiriko amry za zegny hiditra amty satria ty mabe rano za tsy mipisy satria tsara izy mabe rano pourquoi toujours mila rano foana anao satria anao zegny mila misatisfaire za zegny fampiasan-drano izy zay mahatonga raiky ho satisfait sa ino sa zo mabe rano la mabe rano ino be rano ilaigny amin'ino rano ilaigny amin'ino ranonaigny ranonaigny zegny koa misy lasa foanao anao zegny koa misy ranonaigny satria le vatantsika olombelo zegny mila rano zegny aigny je comprends pas azafao tsara pourquoi mila rano za ny rano reto ranonaigny zay rehefa manao firesagna ranofo misy rano miboaka igny le rano tadiavinao eto ka mila be vele izy mahatonga anao mitady rano amy sakafo aby reto sa sany fabetsahany rano avitanao magnano matetiky ino le fitadiavigny le rano reto misy relation zegny avy amina resaka be rano ianao mavita maro score miankiny amizay ko mahatonga anao tsy mahazo score maro possible tsy fampiasana rano tsy ampy loatra raha ndraiky fa miboaka hely ndraiky ndraiky efa tsisy rano feky disque foanao zegny agnatin'ny tsy haiko hoe 45 minutes misaotisaoty anao satria tsy ampy rano izy koa fa tsisy rano mo ino raha andeha
tsy maintsy rano misy zay fa misy rano tosaka ko tsisy rano tsisy raha handeha donc zegny mila ataonao exercice andavanandro zegny traitement mba bebe zay satria izy koa fa maro zegny anjaranao amin'izay magnano le raha tokony ataonao zegny anome satisfaction anao mba mivavaka fiangonana ino za zegny mivavaka amin'Zagnahary tsy fiangonana fa vavaka fa Zagnahary. Oui, je sais, Zagnahary agny andiany fa le façon fanaovanao azy miaraka mivory amin'ny ekipa zovy anao mijovy amin'ity ato satria fa etsika fa misy canal isan'isany ato zao ato protestant ato ty ato ry trombista ato ry tsara menazy zany fazana ty satria olo araiky fi adressentsika le zavatra fa le façon natanterahantsika azy le façon fatondriza groupe zovy no misy ligninao za zegny manana ny namanao kany tsy mangalatahaka tsy mangalatahaka tsy voatery hangalatahaka fa tsy mandeha l'église tsisy nibezan'ny fianakavianao anao hatrizay hoe natao batisana nijolo tato sanatra korohany tary za zegny vita batisa mihitsy FJKM fa taona mabeazana anao ya zegny fa après anao zegny afaka misôkatra anao afaka hoe bon mety ty ny tegna izy mety ty ny tsy izy mety ty tsy izy fa za ndraiky tsy voatery hoe magnaratsy agny tsy izy ohatran'izay izy koa fa miresaka makasiky fivavahana anao mino satria ny tegna mihala an-Zagnahary baka anao manota fa anao manota mibebaka ny tiany zegny fô anao koa fa mahatsara diso anao mandeha mibebaka mandeha miconfise bebaka anao izy zegny anao eto fa manana anao manokana donc bebaka anao anao manana manokana le système nao eto zegny tiako ino raha ino milay Zagnahary tsy anao mifona aminazy hoe diso amle raha misy baka le mitaniako eto le système fataoniza agnanaovanao fifonana anao le mandeha miconfesse sa le bebaka anao personnellement za bebaka personnellement za zegny kofa masafazafa anao fa tsy magnatony fivoriana quelque part sy ny tariny misy fotoagna magnano magnatony fo ndraiky anao misy fotoagna magnatony fa za zegny hoe tegna tsapako hoe nisy tahotagna zegny za afaka za zegny na tsy handeha agny d'accord capitaine ataoko fanarinary koragnantsika zegny vitagna raha ala misy tavela ino zegny misy koa fataona zay tsy fiako 8 cm mana volagninao io 23 cm tegna marigny 23 cm sa hoe entinao mikoragna magnazava raha agnaty ranao fa 23 cm tegna zay tokony anao ya ny filahiagna io azo ampitombona tsara raha ohatra mila zegny tonga va tsy ninao ampitombona fa ninao mihitsy nagnotaniako tegna ninao le 23 cm zegny izy avenao sasahino za tsy le tegna tombo afa micontacter anao agny fa matôna araka ny nazaventsika tegna atsika zegny manana choix resaka sexe atsika zegny za zegny tsy nadia zay zegny hoe azo atao zegny manambady lehilahy fa za ndraiky tsy voatery hagnano zegny bon ny tegna marimarigny aminazy zegny izy koa tegna isavany mahazaha za zegny ny maha lehilahy za zegny agnaty paravent agnaty lay vehivavy fa tsy lehilahy karaha anao agnaty paravent non za zegny tsisy olo itrany-tsavana satria olo fanaka taminao mety fanahity zegny tagny fa le olo mety hoe ngiaty baraba tena karaha zegny marigny agny sa sara mahapoly mara atao sa hoe izy presque tsika hety mahatonga raha jiaby zegny fa ndisiko zegny fagnotaniagna nontaniako anao hoe karaha zegny nahagny bon ato raha zegny tsisy zegny fa koragna fo izy fa masiry koragna zegny bon valiny na ivolaniko zegny hoe 25 atsika zegny tsy manana proof fa agny fô finalité le raha zegny agny zegny atsika afaka magna proof le raha satria scientifiquement zegny le raha zegny efa natao essai zay zegny azo aparitika hoe azo hamarigny fa marigny scientifiquement parlant zegny le fampitombogna saika fisalavana sy ny tariny zany anao zegny kofa tsy magnano essai za zao zegny na miteny anao zegny ninao na ataoko hoe 24 zegny za zegny tsy magnano essai scientifiquement tsy hitako hoe ino maha 24 azy za mandre à partir za mandrefy tegna 24 marigny avec preuve c'est avec preuve scientifique voilà donc anao karaha matetiky hoe misy fagnalavagna filahiagna hato hoe misy ampasiro zao hoe misy exposé la boutique yey la boutique ty la boutique nao izy ya za fa za nanangagna azy ya satria malahelo za satria ny sexe tsika gasy zegny entre 12 à 17 cm igny zegny majorité fa vitsy fa mandeha amy 20 plus zegny nefa raha io azo ampitombona tsara nefa zegny ny manana lava tegna hoe tiany vehivavy zegny hoe voalohany tsy maintsy misy douleur kely fa izy zatra ny lava iny io tsy miverigny aminao fo zany io tsy miverigny pecto zany ary tsy mety afa-po zegny izy raha fa nitifahan'le lava
iveriny ndraiky amin'io pecto io tsy tafidriaky satria lasa vaha mahity vôdy mihinao tsy agnampy tsy ambony tany mihalihaly io satria raha tsy tsara lava mba habitude zegny mahatonga io habitude na izy fa izy zegny zatra pecto zegny nanomboky nanaovany azy jusqu'à farany i fô ary satisfaite izy fa izy demôny ngiaha lava be igny zegny dik za zegny anao zegny kofa nisy nandimby lavaka anao lavalava nihinao anao defa mampamangy afa mila mampiasa tosika efa menao anao mba ho tiany so azy zegny anao zegny mampiasa direny fanalavana sy ny tariny igny zegny manakôry hoe kôly raiky mampiasa produit aminareo tokony firy volagna mahita résultat anao zegny tegna marigny magnano traitement zegny agnatiny 15 jours anao magnano traitement ary tsy mitosy viavy io zegny anao mizaha hevitry agnabeazanao nihinao raha mila fagnazavagna fagnampiny mo midira amin'ny capitaine Lakambi na 623 cm agny zegny magnome satisfaction antsika jiaby amin'ny mahakasiky fanabeazagny filahina afatra anao ary ho an'ireo mpagnaraka anao mpagnaraka fandaharana ho an'izay mpankafy zavatra ataon'ny capitaine Lakambi ny hafatra aloha misy io zegny tegna marigny antegna zegny ataon'olo maro zegny magnano resaka ty zegny tsisy raha ilagna azy magnano zao fa voalohany zegny éducation sexuelle volagniko raha ataoko resaka fampianarana resaka sexe fa io ndraiky tsy maintsy misy asiagna resaka hoe mampihehe zegny raha fa ny tegna marigny zegny base resaka éducation misy fampianarana foana ao tsy mitapaka dika zay zegny atsika zegny tonga ava satria tsy maintsy ilaintsika na anao zegny milaza tsy tia raha io mila ary anao magnano sexe fô na tianao na tsy tianao sexe io atsika tsy afaka miala amin'ny dika zay zegny ny sexe zegny nécessaire fa tsy important izany hoe tsy afaka tsy hisy sexe atsika tsy afaka tsy hisy atsika sexe satria sexe zegny na lehilahy samy lehilahy sexe zay na vehivavy samy vehivavy sexe zay atsika zegny tsy afaka iaigna amin'ny tany tsy sexe zay maha essentiel plutôt essentiel izy fa tsy important zay mampiavaka ny zavatra anankiroa zay atsika zegny tsy afaka niaigna tsisy io sexe io aloha atsaraigna satria miankiny amin'io ny vadiagna zegny ane io no io vadiagna tsy di vadiagna vady ny vady zegny manao rapport zay vadiagna kofa tsisy rapport c'est un donc ami on dit ami amitié zay zegny izy ko tsisy sexe fa tsy vadiagna ko vadiagna zegny io zegny centre de gravité atsika tsy afaka miala amin'io donc zegny atsare zegny le raha question nakafaramparany tia satria tsy mitapitry koragna atsika amina manokagna tokony amin'ny firy taogno ny zazaviavy araiky manomboko agnano fiasagna ranofo karaha zay koa ny tovolahy voilà tonga eto atsika zao tafiditra tsara amin'ny éducation atsika zao voilà tegna hoe voapetra zegny tokony izy efa mahavita amin'ny contrôle tsara satria misy zaza zegny ataoko hoe 13 ans izy amintsika eto noho ny tsy fiany éducation mahatonga zaza magnano fa tan 13 ans zegny 70% zaza 13 ans manano sexe tsisy raha heny zegny mba au moins zegny izy efa ampitongo zay vao hagnano fa atsika tsy mahadigny zegny zay zegny le éducation mampianatra atsika mba miandrasa bebe hely zay vao magnano firesagna lahabe fa aza tamponigny bonheur loatra fô maro zegny zavatra mety ho simba ary maro zegny zavatra mety mbola tsy hain'le olona magnano izy bonheur mba fa fantatranao zegny mombamomba izy mianara aloha ianaro tsara momba izy amin'ny fotoagna karakory zegny magnano mahabevoka amin'ny fotoagna makory magnano tsy mahabevoka magnano karakory re zegny mila fantatranao anao amizay zegny tsy falapeny andeha handany anao fotoagna amin'ny hagnano resaka pilule io ndraiky raha protecteur sy ny tariny anao ko mahafantatra zay satria cycle menstruel mizara anankiroa fotsiny anankiroa zegny ny fizarany misy cycle menstruel régulier de misy irrégulier rehefa voafehinao zay anao na tsy hagnano fisà zegny anao tsy bevoka fahatany amy zazahy âge zay raha ohatra ka misy sa hoe tsy meky amin'ny azy fa meky amin'ny fafehezana zavatra oui bon normalement matokony apatiran'izao kosa ny vehivavy patiran'izao kosa ny lehilahy zay tegna marigny zegny aleo zegny atsika miandry 18 ans satria igny zegny efa napetraka zegny hoe afa azo lazegny olo lehibe ary zay mahatonga atsika hoe izy koa fa misy resaka zegny somary vantambatagna bon ty zegny tsy natao hoany zaza moins de 18 ans donc zegny afa lazegny hoe be izy afa mahavita amin'ny contrôle efa mahavita mandinidiny plus ou moins zegny par rapport amin'ny zaza 13 ans zegny mbola donc na lehilahy na vehivavy aloha ya tokony agny fa tsy dignitsika moa zegny tokony agny fa tsy maintsy ya hafa moko raha tokony hafa raha tsy maintsy na ataoko tsy maintsy zegny tsy ho dignitsika atsika zao fa mamono kely tsy ho dignitsika mahay mijotsy fa maha éducateur antegna zegny tsy maintsy ambara zegny hoe ato zegny stade tokony ametrahagna izy
banka sitraka ny capitaine Lakambi tamin'ny koragna jiaby zegny. Merci beaucoup mon frère. Sira. Ilainy gasy. Yes I. I raha jiaby nikoragnatsika teto. Satria misy lokoa tiafantona misy kokoa ny zahagna natao iny koragna jiaby teto mba afahantsika mamisavisa ho aiza ary ho andeha aiza raha teo atsika amin'ny ty kabarony saika satria isany sujet tabou everiny gasy maro ity koragna ty satria na ny olo taloha fô ho izy zokolako zay olo taloha koa sanoko tsikarantsika zo magnano fiasana nofo olo taloha miamby gn'andro fagniky aveo agnatin'le milomboky dala vonogny jiro zay izy reo magnano azy boko marandraigny 4 heures du matin efa losy dadalahy fa malaka sa fakahita ndraiky reza fa tokony fa voagna voaloha zany ny sexe tsy tokony anapikabagna torimaso tegna marina anamigny andro matsagna anamigny andro kofa lera fa lavant kofa magnano anao zegny matory zay zegny zavatra fa losan'ny toetrandro hoe vadinao matory tsara nefa izy nafy tanao misy kofa mafy adin-tsaigny mahazo atsika hely zegny torimaso ataoko hoe agnatin'ny 2 heures de temps fô mandry asalom-piainany nefa izy mandriany tabitabianao amin'ny sexe izy tsisy torimaso mihitsy tsara mandry nefa zegny qualifiegna tsara zegny agnatin'ny 8 heures de temps mandry 8 heures de temps miasa 8 heures de temps repos ya igny amin'izay zegny feno 24 heures donc zegny noho ny asalohantsika amin'izay zegny tsy feno io 8 heures de temps atsika tokony hoandro 2 heures de temps izy mandry tabitabianao amin'ny sexe amin'izay donc zegny aza izy kofa mandry nandro raiky tsy tabitabiana fô amin'ny fotoagnany mahamety azy bon atsika izy raha iasa hely ary zay zegny zavatra mety le fampiresagna ohatran'izay tegna mety amin'ny mpivady bon atsika hengitra zegny izy kofa vadinao afaka alagna hoe atsika tsy tokony hisy fifampimegnatra bon atsika vadiko atsika agnano raha karaha zao amin'ny fotoagna karaha zao amin'ny fotoagnany repos igny anaovanareo azy fa amin'ny fotoagna fandragna aloha mandry tsara tapitra ny fandaragna atsika isaoragna capitaine Lakambina eky ny mahita tamin'ny fandaragna tsy hoe raha zegny lava koragna teto atao koa misy fotoagna koa atsika impodety agnadihady zavatra hafa miaraka amin'ny tovolahy managna ny maizy azy azovy agnarana teo igny Maurice Gervais zegny tegna agnarana capitaine Lakambina nisy olona agnarana zay entigny agnazava sy ampianatra atsika amin'ny zavatra maro samihafa soratsika izy mafy fotoagna amin'ny zavatra maro samihafa reky mirasoanao zavazandroko mandehana lavitry misy kokoa amin'ity zavatra zay fa ketrehanao atsarao fa tsy fagnasoavagna pretendrazana atsika ho an'izay mila azy zay zavatra zay zay mahita ny importance-ny no magnaraka anao zavatra zay ary mety hitadiavam-bola hazahoam-bola ary mampanakarina zay zavatra zay ka miraha soanao za amin'ny raha jiaby zay sotra betsaka medara merci nagnaraka hatramin'ny farany capitaine Lakambi yasay isoragna ny Harrison film isoragna ny rerere la fierté isoragna ihany koa ny gargojokinaka zay tsy mitsatra mampiatragno sy manao ny fandarana veloma tompoko Diana